Etsulora peatreener Jürgen Enn, täna 1-1 viik. Raskeks läks mäng siis, kui jäite vähemusse. Enne seda mäng totaalselt teie käes. Kui palju keeruliseks olukorda tegi treeneri vaatevinklist? No ikka tegi, et loomulikult täiesti tiha koha pealt ütleme pennal ja punane, et nagu sütsid enne seda, ma arvan, alustasime hästi palju lööke võimalusi meie käes mäng, et raske nagu selles mõttes midagi kommenteerida, et ma arvan, poisid olid lõpuks tublid, et ikkagi 60 minutit vähemuses, olid omad võimalused võib-olla ka see võit võtta, et natukene jäi võib-olla ja ütleme jõust puudu lõpus, et Kalev ka kavalateks nad ootsid ka seda kontrat, kus võib-olla seda kolme punkti võtta, et me ei saanud ka võib-olla päris ütleme all inni kohe varakult minna, et sellise kaalutetud riskiga meeskond mängis, et üritasime ikkagi võita, aga niimoodi, et taga oleks veel ikkagi asjad enam vähem korras. No päris eksperimentaalse keskaitse tuua said sinna Michael Lillander, Mihail Kolobov. Miks just Lillander sinna läks, tegelikult tuli seal päris hästi toime, aga kirjelda seda oma mõttekäikus? Lihtsalt kuna ta on ütleme natukene võib-olla sellist tüüpi, kes võib vajadusel ka ütleme rahulikumalt mängida seal taga, et kui võrdleme Kenniga, et Kenni on raske kinni hoida, ma arvan seal, et lihtsalt selle pärast tundsime ka, et on vaja võib-olla mingi sellist kogemust ja plus ta on kiire, et kui Šapo seal sinna selja taha jookseb, et siis Maik suudab ka seda kontrollida piisavalt hästi. Kus Märten Kuustana, kas on läinud tagasi? Tema on tagasi. Ehk siis nüüd peate ooja ülejäänud faasi ilma tema takkama saama, kui suur kaotus see teie jaoks on? Kindlasti on, aga meil ma arvan mängijaid on ja on hea võimalus teistel siis see koht üle võtta, et kahjuks küll on siin mõningad vigastused, aga peame üle saama ja need, kes on siis noored ja terved, et peavad hakkama saama, et niimoodi see tsükkel siin Florasse on käinud, et ühed lähevad, teised tulevad ja et tuleb see, ütleme, see ülemineku faas üle elada. Ja kuigi täna üks punkt kindlasti lootsid kolme, siis selles mõttes tabelis läks asi paremaks, Levadiale punkt võtsid jälle vähemaks ja võrdsete punktide. Ma arvan sama, et nagu sa ütlesid, hea nädal, nii et võrdsete punktide peal ja kõik selles mõttes okei. Aitäh ja palju edu! Aitäh!